Илгери бир абышка менен кемпирдин жалгыз кызы болгон экен. Кыз жалгыз болгондугу үчүн тентек, анан эрке болуп чоңойот. Ата, гүл терткененчи. Макул кызым, алыс кетпе. Ооба. Алыс кет. Вау, bu sonun ekim. Ya. Başta. Sonun gülükken. Men adashıp kettim yolda. Nemi kançık devam etdi. Kız, sana ne oldu? Men uyumdum. Taба albaymayım ya. Adashıp kettim. İlava, men senin uyuңду bilem. Sen yolda bilesin mi? Oba, bilem. Anda maga görsetçi. Sen düz жол менен бара берсең, sen үйүңө барасың. Takma çimçik, jakşı kal. Gelpi. Bas. Kızımızda kayak geleyli. Makul dü. Ata. Ben alış gitmeyim mi nemi? Ova kızım, tuya kıldım. Gitme. Uyga gittik. Ошентип кыз ата энесинин тегилин угуп, бактылуу жашап калган экен.